Tybed a ydy'r môr yn eich denu chi? Rydyn ni'n clywed sôn am foroedd yn y Beibl. Yn ei plith mae'r môr coch, môr Galilea a'r môr Marw. Ar lannau môr Galilea y cychwynodd Iesu I weinidogaeth drwy alw I ddisgyblion. Roedd nifer ohonyn nhw yn bysgotwyr. Cafodd y disgyblion ofn wrth groesi môr Galilea mewn cwch rhywdro wrth I storm godi. Mae stormydd yn dod ar yn traws ni mewn bywyd hefyd. Gallwn ni'n hawdd deimlo yn bod yn cael yn lluchio o don I don. Ond gwrandwch ar yr addewid hwn a roddodd Duw i'w bobl. Defnyddiodd lais y proffwyd Eseia I ddweud hyn. Paid bod ag ofn, dwi wedi dy ollwng di'n rhydd. Dwi wedi dy alw di wrth dy enw, fi piau ti. Pan fyddi di'n mynd drwy lifogydd, bydda I gyda ti. Neu drwy afonydd, fydda nhw ddim yn dy gario di I ffwrdd. Achos fi ydy'r arglwydd dy Dduw di, un sanctaidd Israel, dy achubwr di.